Хаттар кхоллало, дукха хьалхе оьллиний техьа вай деэшшара гӀомат, юкъарлахь пайдехь бац аьлла, бицбаларе а кхиссина. Доьналлица боьттина берш царна юкъахь дукха бацахь а, схьакъастийнарш вай цецдахалла хьуьнарех буьзна хуьлу. Тхо ларамаза кхечира собарех вузина волуш валар тӀера вахархо волчу. 2011-чу шарахь некъан хьовзамехь дагахь доццург хилла, заьӀапхо висина ву иза. Амма къар ца луш, кху дийне схьавогӀуш ву. Бераллехь, хӀора бер санна, иштта цхьа самукъане даиман са аькъ долуш, ловза лууш иштта хилла. ТӀаккха ишколехь доьшуш хенахь, ма-дарра дийцича, дика доьшуш ца хилла. Дика доьшуш бохург ду, доьшуш хилла а ца хилла. Даиманна ца деша гӀерташ къахьегна, воккхал волаваллалц. ТӀаккха аса школехь цхьаъ дича, иштта завуч, кхиберш суна тӀе а богӀуш. Ахьа ца дина, и хьан дина хаьа хьуна бохуш. Иштта моменташ а хилла, юха 10-й классе а ваьлла уже. Классаш гӀовш догӀун тхан. Тхан классный хилла вара. Тхан юккъехь вуй Арсанов Абу-СаӀид бохуш. Учитель биологии, химии цо. Со староста а хӀоттийна. Эццахь делахь хӀинца-м доккха дарж ду аса. Доккха дарж ду соьга кхаччалц. Оцу хӀуманна цхьа ойла а йина. Юха айса кегийна партеш, стоьлаш тоеш. Юха Ӏама кеч а луш, урокашка а йохуш, учителаша со Ӏамийна веначу цец а волуш. Сан цӀе Ӏедал дацара, иштта наушникаш юккъе музыка ладугӀуш. Музыка ма аса догӀа а ца догӀура, и тӀаьхьарчу хенахь чӀогӀа цхьа хазахеташ, Къуръан чуьра сурат дара со Икъра бохуш. ТӀаккха оцуьнга сайн ладугӀура ас. Ас муха дора, маршруткехь дӀавоьдуш, наушникаш юккъе ладугӀура ас. Йо, некъал дехьа волуш, аса цӀе ас цигахь некъал дехьа ца волуш, нисса охьаведарах со. Йо, цу дийнахь хӀунда Дала яздина хир дарий? Бани остановка яц, цига дуьххьал цхьа переход ю-кх. Цу меттехь дара моьттуш ву-кх со, со хьайца ца хилла. Цига шарахь дехьа волуш, зелёный хьалалетта. Юха иштта хьайогӀуш цхьа машен соцуш гуш ю суна. Важа делахь со ца кару-кх аьлла. И ца сацахь со нийса ву аьлла сайн дагахь. Сайн наушникаш дӀа а йоьккхина, дӀавоьдура-кх со. Йо, цхьа яьлча шайна, са мара со. И чӀогӀа таьпсий сурт дара. Сайн тӀе хьажош, сайн тӀе ца хьажо со. ДӀахьаьжча халат йогӀу Ӏаш цхьа йоӀ ю суна гуш. Юха цуьнга мохь бетта ас иштта дӀайолу мичара, важа хьа а ца йоьрзу, тергал ца го со. Со ву сайн дагахь инзаре мохь хьоькхуш. Юха цхьаъ чу а вогӀу вистхуьлий, юха иштта хьаийзина. Со олучу хьавогӀуш, со гаг ваьхьа тӀе йо де, хьан тӀе йоккху. Собар де, короче, сиха ма ло. Собар де, меллаша аьлла ша, хьан болчу тухуш, хьан дӀахьош, дӀадешаш хьажун. Ахьа хӀун боху оха, тӀаккха со кхета ма ца кхета. Юха аса оха хӀун хилла суна? Иштта, мичахь ву со волаза дахьа? Больницехь ву хьо олу. Юха а со сайн хӀун хилла аьлла аьлча, кхуза юха а мичахь ву со, мичахь ву со олу. Ва, девятый горбольницехь ву хьо, второй этаж тӀехь, второй палати чу вахьа, второй койка тӀехь реанимацехь ву хьо олу. Юха хӀун хилла сайн олу аса. ТӀаккха уже кхета а кхийса, хӀун хилла боху я? Иштта бӀаьргаш тӀе аса цхьа а меттах ца яккхало, бӀаьргаш ший бе. Некъал де волуш тӀе машен кхетта хьуна боху, тӀаккха ойла еш со ву, сийса дӀа ма вигнера со. Чохь сайн дагахь хилларг ду теша бохуш. ТӀаккха хьуна дагадогӀур дац боху, дика догӀур дац хьан. Пхи де дара моьтту суна. Естественный кома хьий, юха кхин, ну, в общем, цхьа 30 дней кома даьккхинера, искусственный тӀехь. Юха самарца само буьрках ловш, Ӏаламат чӀогӀа сайн заниматься деш когаш бац. Уьш чӀогӀа спортивный дара-кх сан. Сан шиччица цаьрца забарш еш даиман. Куьг латийта аьлча, когам латийта бохуш. Иштта тӀаккха. Юха иштта цхьа хьалаайна гӀойла. Охьахьаьжна со иштта юххе Ӏуьллуш, цхьа чӀешарг ца гӀойла течка хьаяьлла. Иза цхьа хӀума юкъа вана, я уйу теша. Эла дӀаш ца куьг юххе Ӏуьллуш. Ду чӀогӀа вочу ваьлла, уйу ца гӀуш. Юха хьалаайна со иштта кӀегар хьайна. Дукха ца гӀанна, цхьа жима хьалаайна. Когаш гуш ду-кх суна сайн. Эццахь чӀогӀа хала хетта суна. И шадерг хилла, осознать доза хала ца хеттий суна. Когашкаш чӀогӀа хала хетта суна. О, сан когаш бац уьш. Сан когаш бац уьш бохуш, айса сайга. Тхан дас даиман дов дора суна, вуьйла лелаш ву бохуш. БалгӀа вара сан, сайн буьрках ловш иштта, Цхьацца активный образ жизни вести еш вара со. Даиман цӀахь гӀо деш вара со. ХӀетте тхан дас гӀуллакх лелош вогӀу бохуш, иштта ца вуьтура со. Йо, нах хьаэха буьйлабелча тхан дас элира боху, тхан нанас. ХӀокхунна иштта ца хилла вай хьийза вара, гӀуллакх лелош ву бохуш, кхунна мел таса гергарло доккха хӀума ду аьлла. АллахӀ Дала иштта делла хир дарий нахана со дукха везар, дукха нах баьхкира, Дела реза хуьлда царна, везан Дела. Ткъа накъостий цхьа Делан къинхетамца Дала иштта язъян хир дарий. Суна ма хетта аьлча-м, оццул са уьш хир бу моьттуш вацара со. Кхин а чӀогӀа дуьйцу соьца дика болуш накъостий Дала нисйина. Ши бутт баьлча юхавалий аьлла со больнице. Ткъа сан коьрта чохь дерг хӀун ду, ши бутт дӀабаьлча со хьалагӀоттур ву, ши бутт дӀа ма беллий бохуш. ЧӀогӀа-чӀогӀа халха и ши бутт баьккхира. Юха и ши бутт дӀабаллалц и ши бутт ларбе ас. Юха и ши дӀабаьлча, юха тӀевигначу хенахь дан хӀума а дац аьлла хиллера, суна ца хаьара цу хенахь цара хӀун аьлла. ГӀайла тӀе вахали со. Цхьа кӀира хьалха дара моьтту, ши кӀира хьалха иштта дара-кх. ЧӀогӀа аса дийнахь сан ламаз тӀе хӀоьттина вацара со. Делах кхера а кхоьруш. Иштта ламаз тӀе хӀоьттина цхьа чӀогӀа ойла йинера ас. Делахь сен кхоьллина ду теша вай? ХӀун ду теша? Дерриш а леш ду. Тхан лулара кӀант веллера, ненан чӀогӀа дика кӀант вара, маца а дика цӀе йоккхуш. Оццул наха дика а вуьйцуш велла иза. ХӀинца ша мел диканиг, вониг, мел хьал дерг, хьал доцург, дерриш а дала дезаш ду-кх вай аьлла. Оцу хӀуманна ойла йина ас юха. Юха Деле доӀа дира ас, иштта цхьа кхера а велла. Цу дийнахь санна иштта кхера а кхоьруш ламаз тӀе хӀоьттина а вацара со. Я АллахӀ Дела, со велча ахь соьга жоьжахати чохь Ӏазап дукха делахь, дуьнен чохь суна бала а лой, цунах хьалаваккхахь со аьлла. ТӀаккха юха иштта цунах кхета а кхетта со. АллахӀ Дала делла дуй, алхьамдулиллахӀ. Реза хила веза иштта. Реза воцучу хӀуманна со аьлла цӀа а ца ваьхьнера, и суна делла, и суна соьгара цхьа ледарло яьлла бен ца делла и, бохуш, иштта хьавеанера со делахь, и айса дина и доӀа дагадеъчахь билггал сайн доӀанна делла жоп дуй хууш, Далла хастам беш цул тӀаьхьа хьавогӀуш вара со. Халахетарг хӀун ду, гонахь хьийзарш бац, уьш хьийза бара, и цхьа хӀума ду халахеташ. Кхин цхьа а хӀума новкъа дацара суна, хьалха ма чӀогӀа хала хуьлура кхунна сагатдеш, кура йолу дӀахьоьжуш, хьажахь, со лазийчхьана кхуза и гӀаш охьа а эгна юха тӀедойла, уьш дагардеш. Хала дара хьуна, хӀунда аьлча хьо дӀалелаш вара, могуш вара хьо даиман церан. Хьайн луъург дора хьайн лиъча. Кхин хӀума дац, яа ма яа йора-кх. Хьо могуш вара-кх, тӀаккха, хьо цӀеххьана охьа а оьшу хьо метта, цхьа хӀума далуш воцуш, бӀаьргаш тӀора бен ахь дӀадуьйцучунах кхеташ, саг воцуш балдаш деттар бен. Дог ма эдара ахь. Юха тхан вашас алфавит эцна суна. Оцу алфавитехь буква дӀагойтуш, иштта цо пӀелг цунна иштта дӀадойту букваш тӀехула. Сайн деша долу буква тӀе хаьттича, ас бӀаьргаш туху. ТӀаккха цо оцу букван тӀе дешнаш дац, уьш хьадуьйцу. Ас иштта, ас бохуш долу дош ма нисделлий, бӀаьргаш туху, юха и дуй хаьа цунна. ВаллахӀи, дуьххьара дӀа, со хьалагӀаьттина сайга первый тугӀа лучу хенахь, сужуде вахана корта тухур бара ас АллахӀ Делан дуьхьа. ТӀаккха хьажа цӀа ваха лаьара суна, но иза мишта цхьа отдельно хӀумаш ду. Некъ хӀун некъ лелор бара аьлча, суна цхьа просто со хьалагӀаьттина, алхьамдулиллахӀ, Дала хьалагӀаьттина со аьлла, иштта дӀаваха ца лаьа суна. Дала со Дала мукъалахь хьалагӀаттавахь, ас Делан новкъахь къахьоьгур ду. И къахьегар новкъа некъ муха хир бу хьуна аьлча, со хьалагӀаьттина чӀух тоъавелла, спорт юкъа ваха лаьара со, бакъдерг дийцича. ХӀунда аьлча эццахь спорте хьовш дуккха нах ма хуьлий, кхайкхам алсам болур бара аьлла. Иштта Делан новкъахь, Делан дуьхьа, Дала мукъалахь, иштта къахьоьгур дара аьлла, иштта нийят дара сан. Нана бохург мел доккха хӀума ду, мел чӀогӀа деза хӀума ду ахь дагна, бераллехь-м кхин башха ойла а хир яц дукхахболчара. Амма бакъду, Дала суна цамгар далар бахьана а долуш, ненан мах а хиъна суна, нене кхочуш дуьненахь цхьа а воцийла, я хир а воцийла. ТӀаккха суна баркалла аьлла ваьлча, сайн нанна кхочуш баркалла алур дац, хӀунда аьлча цо суна динчу хӀуманна дуьхьал Деле бен цуьнан бекхам бан ницкъ кхочур бац, и Дала цуьнан ялсаманица бекхам бахь. Суна ас даиман сайн дена-нанна массарна доьхуш дерг и ялсамани ю, Фирдовс ялсамани чохь. АллахӀ Дала шен элча Мухьаммад, Ӏалайхиссалату вассалам, юххехь ша ган йиш йолуш цхьаьнатухур бу вай. ХьалагӀаьттина дуьненан дуьхьа дӀалелалур ву олий, дага ца догӀура суна, сан деца-ненаца дика хилла. Суна АллахӀ Дала могушалла елчахьана, ийман делчахьана, йитар дара суна. АллахӀ Дала латта бойла суна дуккха, Дела реза хуьлда царна. Тахана суна лууш дерг дуьненан кхин хӀумма ца оьшура. И шена дола далуш, ши куьг мукъана цуьнан дӀа а доладелла, ша кӀамлучу мӀара хьакха йиш йолуш, шена луург хьалла йиш йолуш, оцу ден тӀе веача, суна доккха хӀума дара кхин тахана. Со чохь йолуш, со тӀе а яхана, ас ца хьаькхча, мӀара хьакха цуьнан йиш яц шен куьйгашца, шена езарг хьалла йиш яц цуьнан. И ойла йичахь, хьанна а доккха хӀума ду кхин. Оцу тӀехь хилча а доккха хӀума дара тхуна. Делахь Делан къинхетам боккха бу, Дала мукъалахь, лоьраш аьллачу тӀехь ца дисна и, жим-жим, жим-жим хуьлуш, хийцамаш чӀогӀа хуьлуш лаьтташ бу. Хьалха мукъа волуш лелачу хенахь ма, вахой телевизоре хьожий, иштта мукъа йолу хан цхьа бен-баш доцуш йойура, хӀинца дӀа ойла йича мукъа йолу хан даимна цхьа жиммал дуьненахь, эхартахь шен син дегӀан пайдехь дерг карор дацара теша бохуш. Иштта юьхь, тӀаккха хьо деш хӀума доцуш Ӏуьллуш хилча, тахана вай стихотворени Ӏамайо, цхьаберш эшарш Ӏамош волу, тӀаккха аса ма и Ӏамийчул суна дуьненахь, эхартахь пайдехь хир дерг хир дара аьлла, иштта цхьа Къуръан деша со волавеллачул тӀаьхьа, и цхьадолу кегий суьрташ дагахь Ӏамадан волавелла, иштта нийят долуш я хьавогӀуш ву, а хьалха лелаш волчу хенахь оцу хӀуманна ойла хан ца хуьлура, хӀунда аьлча даимна хьадде-ведде лелаш вара. АллахӀ Дала боккха къинхетам бина сох, тахана хӀара цомгар совгӀат суна дахарна, хӀунда аьлча кхана долчу къематдийнахьа Далла гергахь цхьа жима бехказло хир ю аьлла хета суна сайна. Дала деллий хууш, алхьамдулиллахӀ аьлла, Далла хастам бина тӀелаьцна хилча. ТӀаккха дуьнен чохьа хӀора берий шен денийна цӀа дог хьоста, дуьххьал ша ког боккхуш а гойтий. Сан ненан шолгӀа кху дуьненахь дог хьаста аьтту бина АллахӀ Дала, дуьххьал ког цӀа кхаба баьккхина. Хьовш болчарна моттарло, со хьехам беш ву я хьехар деш ву аьлла, герга а дац шуна. Просто ахь йо ойланаш хаа лаьара аьлча, сайн хӀинца сайн синкхетамехь, сайн коьрта чу йогӀуш йолу ойла ю, ас хьоьга юьйцуш ерг. Цхьанна хьехар дан иштта дац, амма делахь ас дуьйцург дӀа а лаьцна, динехь цхьа жимма а цхьа пайда эцна волу саг, цо баьккхина болу мел суна а хир бу аьлла хета суна. Цундела АллахӀ Дала нийса новкъа тӀе нисдойла вай дерриш а. Кхин тӀе ала луур дара, хьовш цхьа бусалба нах хир бу аьлла хета суна вайга Деле доӀа деш, Далла хьесталуш, оцу хьолехь совбахла гӀерташ. Цаьрга дехар дара сан, сайна доӀа де аьлла, сайн могушалла тое аьлла доӀа де ца боху шуна ас. Сайна, вайн массарна АллахӀ Деле, вайн гечдар де аьлла доӀа де боху ас.